This is a song, a simple song To celebrate the nice things, a bright day So colorful the moment that I wake up I hear the birds are singing They came to tell me that today is the day of my life There is happiness all around my body From this world I am the queen Nothing that I undertake ever can go wrong Because I'm happy, I feel so strong This is a song, just a simple song Sing with me, I'm happy, come and sing along Esaki ta un canción, djis un canción Pa celebra un dia bunita Yen di color fe ora cu malanta Un pajarito a canta El a bin bisa mi Cauete es un dia di mi bida Tin alegria rond di mi curpa Di mundu mi ta rey Nada cu mi haci no por bay robes No tin problema na mi cabes Esaki ta un cancion, djis un cancion Y mi ta contento denter mi curason. Esaki ta un cancion, djis un cancion, pasobra un dia bunita yen di color. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy. I feel so strong. Esaki This ta un is a cancion, song, djis just a un simple cancion. song. Y Sing mi with ta me, I'm contento happy. Sing denter mi curason. along. Esaki This ta un is a cancion, song, djis just a un simple cancion. song. Y Sing mi with ta me, contento, la contento, la contento, la contento, contento, la la contento denter mi curason. Francine van Tuinen, dames en heren, en Oswin Chimbelia. Een prachtige compositie van Oswin Chimbelia. Bon dia, nos ta contento cu nos ta tin un dia di bida nobo, caminda nos por haci un cantidad di cos positivo. Mira mi, mi pantaya manera sushi. Pero mi queria un danki, nos te awe pa por duna mas informacion. Un di e cosnan cu nos ke mustra atencion y pone atencion riba dje ta e hecho cu nos ta den nos analisis busca tambe e experiencia di hendenan cu por drenta haci cos of cu ta haci cos of wordo stroba di haci cos. Anto den e cuadro aki nos bay combersa cu integrantenan di MFK, no como partido sino como hendenan cu sabi y a busca den e ahustenan di leynan cu den nan vision ta importante pa den un cuadro di areglo di estado duna pueblo loke tin derecho riba dje y no resulta cu ta un grupo so ta beneficia di un cantidad di bentahanan y cu no tin no di paga belasting, cu ta haña tax holiday, cu ta haña sènnan cu ta bay tira den den barinan sin bon. No, nos ta papiando di hendenan cu a traha caba un par di cos cu ta den caminda cu ta stroba. Vooral esnan cu. ta bira hendenan grandi den nos komunidat. I ta un plaser pa mi kòmbersá ku Meester Dòkter Anders Javier Silvania awe meinta djis aki ratu Señor Cooper tambe ta drenta laga mi a bon bini. Señor Silvania, bon dia, mi ta kontentu di tin bo den e programa. Moro, bon dia. Danki pa e. Sí, laga nos ban para ketu ariba un dje trabounan grandi ku parlamentarionan mester hasi ta ta wak kiko ta e doló di pueblo, kiko ta e nesesidat di pueblo, anto den forma hustu krea e leinan nesesario ku ta permití ku e fondonan ku gobièrnu ta risibí por Kumpli ku tur e responsabel di gobièrnu sin ta trese un òf otro den desfabor. Laga mi pasa den e seri di leinan ku entre otro aba trese dilanti resientemente i nos a ban tambe despues riba esnan ku no a wòrdu atendé ainda. Ok bon. De MFK a entregá kuater proyekto di lei na Staten. Nos ta papia kindanan vários leinan ku ta duna alivio na nos komunidat. Un dje proménan ku mi kier a menshoná ta e un lei pa duna alivio na penshonadonan. Na e momento aki si un hende paga ku penshon e tin ku sigui paga prima di seguro soshal. Den praktijk e hende ta paga mas ku 20 porshento na prima di seguro soshal. Esei ta hasi ku neto e penshonado sobra ménos sèn den su pòrtumòni. Nos ta konsiderá esei no ta nesesario pasobra e penshonado henter su bida el a paga prima di seguro soshal. Dus nos ta konsiderá ku ora ku e ba ku penshun, riba e sèn ku e ta risibí di penshun, e no mester paga prima di seguro soshal. Dus nos ta entregá un proyekto di lei pa por hasi esei posibel. I semper e ta puntra kon bo ta bai finansiá un buraku ku bo ta krea den lei. E forma kual nos ta bai finansiá e proyekto aki ta dor di introdusí omzetbelasting riba kasino. Den momento aki si un hende bai casino e no mester paga omzetbelasting. Mientras cu si bo bai supermarket riba productonan basico bo ta paga 6%. Si bo bai cumpra number na Corsou bo ta paga 9%. Dus nos ke kita e desbalansa ey, dus door di introduci omzetbelasting pa casino pa asina por financia e proyecto aki y duna pensionadonan un alivio. Sta un dje proyectonan cu nos a entrega. E di dos proyecto cu nos a entrega ta modernisacion di ley di bion. E ley ta existi den momento aki, pero e condicionnan pa e doño di trabou por bin na remarke pa exoneracion ta asina ya imposibel cu e no ta funciona. Laga mi splica kico ta ley di bion. Ley di bion ta un ley caminda cu ta duna e posibilidad cu si un doño di trabou tuma un hoben den servicio, nos ta papia aki nana di un hoben entre diesocho te cu bintinuebe aña, Si bo dun'é trabou, e doño di trabou no mester kita, no no mester paga loonbelasting i prima di seguro soshal. Esei ta un benefisio tantu pa e trahadó i pa e doño di trabou, pasobra e trahadó su bruto ta su neto, osea e no ta paga belasting ni nada, anto e doño di trabou ta skapa tambe e e impuesto aki. Dus e ta un win-win situatie pa tur dos partido. Ku e proyekto aki bo ke stimulá pa e doño trabounan tuma hóbennan na servisio pasobra tin hopi muchanan ku ta kaba skol ku no por haña trabou i e argumento ta ku nan no tin eksperensia di trabou. Dus e doño trabou ta tuma un hóben asina, e ta leite op, e ta siñ'é trabou, e hóben ta haña eksperensia i e doño trabou ta haña un trado ku ta relativamente mas barata. Nos a kambia e kondishonnan pa por bini na remarke pa eksonerashon dor hasié simplifiká kaminda ku simplemente bo ta hasi un petishon na Belastingdienst, entregá e formularionan korespondiente, Belastingdienst ta kontrolá esei i den di dos siman nan mester atendé e petishon. Si nan no kontestá den di dos siman, outomátikamente e petishon ta wòrdu honrá. Nos a hasié di tal manera pa evitá burokrasia. Sí, mesora mi kere mi ke yama bo danki promé parti nan ku ta hopi interesante pasobra. Despues nos lo bin bek riba e parti di e-gaming tambe. Mi ke yama bon bini na Charles Cooper. Charles, bon dia, bon bini. Danki, bon dia, bon dia na bo Tico y bon dia na Javier y bon dia na tur esnan cu ta mira y scucha nos via di e media aki. Awor na e encuesta na Mas Radio, san popularidad ta subiendo considerablemente y ayer a tende Pek Pisas papia cu e acogida den barionan ta sumamente caluroso. Ki bo por conta mi pa cuminsa djesi? Sí, en berdad mi tin cu bisa bo, mi, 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 bo ta papiando pero mi, mi ta haña gewoon kippenvel pasobra mi a bai tur dos di encuentronan den bario cu nos tabata tini, barionan eigenlijk, pasobra nos ta cue dos, tres bario pareu. Anto ta un kos Tico y oyentenan, ta un kos increibel, un kos ku bo ta sinti kendenan ta bay duna nos un un sosten masal, masal pasobra nos mensahe ta yega y no e mensahe djawor. Tico, abo sa ku nos a traha consistentemente den e ultimo añanan y di un kos bo bisa di MFK, MFK ta bin ku kos creativo pa yena kaha di gobièrnu i pa produsí kubo di trabou pa e yu Kòrsou. Esei ta MFK, anto ya mi tin ku bisa bo, mi kada bes mi ta elogi'é, anto públikamente, mi ta bole elogi'é públikamente, e no ta gusta kon ai, pero e mener ku nos tin aki nan, señor Silvania Javier, ta un eminensia riba e tereno. Mi ke men di ami ta, gewoon mi ta kita mi pèchi pa e meneer aki, pa loke ta trata su konosementu, su seriedat den atendé kosnan pa pueblo. Anto, kiko tabata e bon di Javier su benida den MFK? Nos ta kana ku yen idea ku den MFK pa e pueblo, pa mehorá kos pa e pueblo. Anto nos no ta tin un wetgevingsjurist e kosnan aki den práktika. Anto awor aki ku nos tin Javier den nos seno, e ora ei Javier huntu ku nos tin be diskushonnan basta fuerte tambe, pasobra bo mester sa Javier no ta e ta polítiko pero e ta birando polítiko nan bisa asina aki. Dus tin ora manera den un lei ku mi kuné a diskutí basta riba dje, Mi sa ke lo menshoné kaba su drenta laat den studio aki, pero un di e leinan ku ku nos diskutí ta e lei di e pa e hóbennan aki mes, nos a hinka tambe den mesun lei belasting riba overtime. Ke men di no ta paga belasting mas riba overtime. Ke men di bo bruto. Laga nos bin riba e punto. Laga mi para un rato ketu pasobra e punto ku bo a trese dilanti ami ta den field konstantemente I ami a mira bo, bo no a skonde pa pueblo, ora ta tin doló di pueblo, bo a subi kaya, bo a papia, di poko partido politikonan ku ta tin e kurashi nanan a sugerí, a yuda, bo dede ta riba e doló di pueblo. Sí, bo mes ta kòrda inter e odisea di refineria, clash, bai entrevistá mi vários bia riba e tema, e tema ei, i si nan a skucha di mi un aña i mei pasá, Isla lo tabata di start caba ta draai awor aki. Sí, anto, anto a mi den modelo ku nos ta tresiendo dilanti aki nan nos ta bisando, shonnan, den bo skogementu bo tin di wak tambe ken a skucha bos di pueblo, ken no ta tin miedu pa sali huntu ku pueblo pa por yuda pa e konan no bai fe man, pero pa pueblo por ekspresá su mes, ken a posishoná su mes ariba sierto temanan sumamente clave. Ken a duna aporte na gobierno apesar ke ta den oposicion? Y abo ta un dje hendenan cu a inicia e trayecto cu awor por fin nos a realisa cu henter e team cu a negocia cu Clash tabata totalmente perdidos en el espacio y ainda ta hunga wega pasobra tin formula na riba dje. Anto mi ke duna credito na esey, anto bien bo tende mi no ta conoce señor Silvanio, pero mi a bin bek fe Hulanda, ta tiki tiki mi ta pone puzzelnan den otro. Den parti di comunicacion riba e temanan aki ta sumamente interesante con hende den belasting, den impuesto ta mira con e cosnan ta funciona y ta busca e forma pa e funciona mas miho sin cu ta sosode loke a pasa na Hulanda. Caminda gobierno hunto cu huesnan, hunto cu Belastingdienst a desgracia 100.000 hende door di cu. Nan a apliká reglanan den un forma kruel, inkorekto, diskriminatorio. Anto, lo, mi tin un serie di pregunta rondó dje esaki, kon ta posibel ku te ainda loke impuesto ta hasi ku finansia tin o no tin sinkronisashon dje informashon einanan? Por ehèmpel, mi ta bin bèk riba e tema di OZB, a kobra un hende sinku aña largu OZB segun un formule ku gobièrnu ku Belastingdienst a disidí te formule unilateral, anto sinku aña despues a bis'é, Ey, bo sa kiko? M'a kobra bo nuebe sheldu, pero ke sinti ku un hende ku tin sero heldu di debe serka gobièrnu, gobièrnu a bis'é, No, mi ta kambia e sèn ku mi ta tene kobra bo, mi ta shia 1300, bo debe mi tantu sèn. Ku retroaspekto, sin duna kuenta di rason den un forma unilateral di un sistema ku no ta kuadra ku e desishon di pueblo soberano. Einan ta robes. Ta esei ta un di e preguntanan ki ora nos tin tuma kurashi tambe, Patricia, pa laga mi kana den leinan i e propuestanan ku bosnan a trese, anto awe ta sapatia pasobra no ke yuda forma kuorum pa pompa e pueblo aki ainda mas, anto Ban para un rato riba kon bosan a aportá, kiko bosan a hasi, kon por drenta, kaba e trabou i nana mesora. Sí, um, na mi, na mi kuminsá ku e de laatste, despues Javier komo eminencia ta bai riba e tereno, pero um, um, i Javier kamina mi, kamina a mi um, no ta yega, bo ta vul, bo ta vul mi ene parti aki. Pasobra segun ami ta kompletamente ilegal, pasobra ta pará Inspectie der Belasting ta tira, e locual cu Tico Vos a trece dilanti awor ey, ta para nan ta tira, dicon ta para nan ta tira? Pasobra nan no por bay gewoon bisa bo ke men e beginsel di, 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 mi sa con ta e beginsel ey, pero bo por bisa mi despues 5 aña tende, want rato Bo kas un ta bal 900, sino bo kas ta bal 1300, anto fei 5 aña pasá ku terugwerkende kracht bo ta bo tin un debe ku bo. E kos ei bo bai bo bo bai hues ku belastingdienst, paso ami ta bisa bo, tin hende ku a bai hues, anto promé ku nan yega na hues, belastingdienst a chicken out. Ami ta bisa bo ke mi tin hende konfirmá ku a a a kuminsá un kaso kon di gobièrnu, Anto e ora na momento ku e kaso e kuminsá, nan a haña natte voeten, nan a sinti e natte, nan a sinti e natte voetennan ta bin riba nan, anto nan a trek in e ora ei, nan a baha e e e kos pa e persona en kuestion ei, nan a bah'é. Ke men di ku otro palabra, pará nan ta tira den belastingdienst. Javier, bo por vul mi an si mi Ta, pero promé ku Javier drenta, nan ta lubidá un kos tambe, ku ámtenar Tin un regla ku bo ta usa kontra ámtenar, dera nan den papel. Ke desir di ami, ki bo ta kita un burger ka paga bo riba un formula ku mi no ta eens kuné, pasobra bo tin di tene na konsiderashon ku gobièrnu no na mi tereno, gobièrnu no na mi kas. Ami ora mi a traha mi kas, un tempu mi ta tin aftrekpost, pero mi tin mes diesinku aña pa binti aña Sin hipoteek ta nifiká mi ta pagando bo èkstra belasting pa mi no tin debe. Awor bo ta bisa, no, mi ta bin ku e boduurtoeslag, ha, mi ta ku e doshen, treshen elinan, mi ta ku e e otro pida di di seguro sosial elinan, mi ta keda kita for di e penshonado ku no tin nada. Anto kiko ta pasa ku hende ku lo si si tabata fèr lo a paga bo, ta bai hasi bezwaar. Anto sede dje bezwaar di a kima ta nifiká di e gobièrnu realisá ku e tin di bolbe saka un dokumento manda kobra mi e bezwaarnan ku mi hinka dos aña pasá ku tres aña pasá. Mi ta manda puntra, mi ta manda bis'el, mi ta rapeler ata e informashon no kontestá mi. Nos ta bolbe bai dos aña, gobièrnu ta bolbe keda sin aña esei. Loke mester hasi ta revisá e sistema, bisa nos tradishon Ta tradishon di traha kas huntu ku otro, no segun marktwaarde, sino e forma mas barata pa yega nun dak ku gobièrnu den inkumplimentu ku su areglo di estado a hasi ku e hende einan su mes tin di sali na su vanguardia a hasi ei gobièrnu no tin derechi kambia e spelregel. Anto meskos ku outo, bo tin di bin ku un formule ku bo ta bisa e kas Kon bo ta muebl'é òf kon bo ta sienta na asuntu? Kon bo ta kalkulá? Dos kamber tin un preis, tres kamber tin un preis, kuater kamber tin un preis, anto kosnan di luho tin otro preis. Bo por bin mi sabi si. Ku despues mi ta tin moda mei ka marmer, e mesun kas ei, ku un kambia, abo abo ta kobra mi mas tantu, paso abo un ta bende, pero bo ke chika ami. Anto e inhustisia aki, tur inhustisia ku den loke Rutte, ku Biden, ku tur hende nan boka ta yen. Ta e prome minister op bevelhebber so mi no tende bisa build back better. Kon nos ta ban rekonstruí e konan mihó? Anto nan mi kontesta for di e ángulo einan. Kon nos ta ban regla e 25,000 bezwaar ku ta na Belastingdienst pa motibu di inhustisia? Kon nos ta ban koregí esakinan tambe? Javier. Bon, uh, lo, quiero kuminsá duna un ehèmpel di un kaso ku resientemente um, un pensionado ku a aserká nos na MFK. E pensionado aki ta penshon di bes ta kobra, el a un aanslag di OZP. Anto um, Belastingdienst ta wak balor di e kas, nan ta wak kuantu sèn bo ta gana. Kon bo por verwagt ku un pensionado ku un penshon di bes di 800 florin por paga un aanslag di OZP? Pero ta algo inhumano. E tambe tin ku kome, e tambe tin ku biba. Pa kolmo, den nos lei no tin posibilidat ku pa eksponerashon. Dus, kiko ontvanger ta hasi si bo no por paga? Nan ta pone beslag riba e kas. Nos sa di hende kaminda ku ontvanger a pone hasta beslag riba un meubel den kas di hende, kas di penshonadonan. Anto e tragedia ta anto bai riba loke Cooper a menshoná, mayoria hende no por bai korte. Si nan bai bezwaar mes, nan no ta kontesta òf e kontesta ku nan haña un tin sentido pasobra un karta standaard nan ta manda pa bo. Entonces ta nifiká ta korte bo tin ku bai, pero e kamino di korte ta largu. Anto manera Cooper a menshoná un ratu ei, si bo bai korte promé ku hues por atendé e kaso, ye ora na hopi bia inspektor mes ta yama bo pa papia ku bo, anto e ta vernietig òf e ta baha e aanslag. Pasobra e sa ku e aanslag ei ta sin pia sin kabes. Anto e inhustisia ku tin den nos sistema na Kòrsou i kuminsá hasi algu p'e. Un otro problema ku tini ku OZP ta no, pasobra eigenlijk tur aña mester pone aanslag. Ont Belastingdienst ta achter, dus nan ta manda no tres aanslag pa bo den un tiru. Ta kon bo ta hasi pag'ele? Anto einan bo ta mira ku tin un problema ku e lei, e forma ku e ta formulá, pero tambe den ehekushon di e lei einanan tin hopi kosnan ku no ta bai bon. Sí, no, masha masha bon mes. Mi ta, mi ta contento cu bosan tine na bista pasobra akinan un ta cuestion di ki deal tin cu cada hende individual. Mester bin un revision dje hecho cu e responsabilidad di gobierno e dos pata tra 8000 cas. Anto di otro un banda zorg pa e forma cu cosnan a cana te na awor akinan Bin ku un definishon transparente kla ku ta tene na konsiderashon ku gobièrnu no a kumpli ku areglo di estado te ku 2021 pa duna hende kas adekuá. Al kontrario, bo tin un lockdown awor aki ku ta pone tres kuater famia bibá den un kas kasi na desesperashon, ku ta un bèrgwensa nashonal. Anto ri, laga mi para riba esei, mi ta desea un ratu for dje e lei. Charles, kiko ta e posibilidat no? So ami ta kere den strategia di brongosá Hulanda. Hulanda no a yuda. E gobièrnunan manehá pa mayor parti di tempu no a yega einan. Pa bati porta na e amigunan ku nos a skòp den e deal di Merka ku Hulanda bisa Venezuela abo tin panchi di dak, bo tin cement, ban brongosá Hulanda ban traha meskos ku Chaves a traha, traha kantidat di kas, yuda mi traha a lo menos 1000 kas pone kinanan, òf chinesnan pone 1000 kas akinanan komo muestra ku por si bo ke yuda un pueblo i no pone riba rudia. Na tur momento Um, e, e, e por, e por momento con e por, wak. Um, e ta bai ta, mi ta, mi ta bai nabu un, un novum di atrobe un idea di MFK, ok? Anto esaki Javier mesmo sa ije pasobra ainda e no a trickle down uh, pa, pa e por yega na tur. Pero si um, di presidente y lider politico tine. Tico, bo sa ku nos por bini ku un un reskate, jumpstart nos ekonomia ku òf sin ayudo di Hulanda. Anto di tra e 1000 kasnan ku bo kei trankilamente, por ehèmpel, pero bo por hasi muchu mas. Anto abo tin ku skibi einanan, laga nos ban kue, imaginá bo ku nos ke bai duna tur hende ku ta werkeloos, ke tur hende ku no tin trabou riba 18 aña, no tin trabou, e penshonado, anto asta hende ku tin trabou ten un sierto montante, ban pone te ku 4000 florin bruto pa luna. Ban pone ku nos por yuda 40.000 hende òf 40.000 kas, ok? Ke men di por ta nos no por logra tur e hendenan ei, pero ban bisa si 40.000 kas, esei ta mas real. Den kada un dje kas ei ta haña Tur luna 1500 florin cash, neto. Nada kita fo'i dje. Ok? 40 mil. Ban male, bo tin un calculator huntu ku bo ei, 40 mil kas, MFK su gobierno ke duna kada kas of kada hende, 40 mil hende of 40 mil kas, 1500 florin. Ora, kuantu e ta pa luna? Bo tiene, Tico? Ah, bo, bo di mute, bo di mute. Ta 60 miljoen. 60 miljoen. Male ku 12 luna. 720 miljoen. Ok, no lubida e cifra ei. Anto nos por bai pa, ban bisa pa primeramente pa 2 aña pa nos por pasa over di COVID aki. Ok? Ke men nos mester di alrededor alrededor di dos be 720 ku ta um, 14 ke men di mas o menos un un um, 1.4 milyar. Milyar. Ok, mas o menos 1.4 milyar. Ok, anto bo pregunta lógiko, unda MFK ta bai saka e 1.4 milyar pa paga bek? Men nos ke fiele, 2 aña fiele pa paga den 10 aña bek. Anto nos ke un grace period, ke men ku nos ta kuminsá paga na di 3 aña bai ariba, ok? Ke men di 10 aña nos ta bai pag'é, pero nos ta paga e promé 3 añanan, pasobra nos ke un grace period di 3 aña. Pa nos por rekuperá ekonómikamente, pa hasi e kosnan ku bo a kai bisa awor, por ehèmpel, e 1000 kasnan. Awor ta bin e pregunta lógiko, unda bo ta haña e sèn ei? Tiko, nos tin ku bai krese komo poblashon. Nos no por carga nos sistema social si nos keda 150 mil hende, di cual mas of menos un 70 mil, 60, 70 mil ta traha. E no ta bai. E bo ta pega. Ke men, bo tin bai cre, bo tin bai bini cu nieuwe belastingbetalers. Na mi pone na holandés pa bo komunik me. Pagadónan di belasting nobo. Ke men, no esunnan ku ta drenta di, di lancha ku tipo di kos. No, esunnan ku ta drenta di hato oficial. Kon bo ta bai trèk nan pa nan bin biba na bo kas? Pasobra nos tin bon kos di ofresé nan. Nos tin, nos tin solo, nos tin bientu, nos tin bon infrastruktura. Bon, esei tin ku drecha awor aki ku nos mas mion bèk. Pero nos tin un bon infrastruktura di telekomunikashon ke meni ta atraktivo pa bo biba na Kòrsou. Meskos ku na Malta, bo tin bureausnan ku ta atraé hende, esei ta nan pan di kada dia, nan ta, nan ta bisa wak hendenan i nan bisa um, entusiasmá nan pa nan bin biba na Malta. Anto e ora ei nan ta kobra un een of andere percentage, pero Malta ta haña, pasobra nan ta bende e, e, e Schengen visa. Ok? Schengen visa. Ok. E ora ei, ke men, e, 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 e locura ku Steven Martina ta bezig kuné awor aki ta, ta, ta modder eraan. Ok? Ami ta nabo konkreto komo MFK. Nos por bai bende Schengen visa, esei ta ku ayudo di Hulanda, pasobra Schengen visa ta, ta, ta den Europa, pero nos por, nos por bendele pa nan. Pero mas ainda nos propio LTU, Landsverordening Toelating en Uitzetting, LTU, e, e lei ta di nos e ta. Nos por bai bende i nos ta bai bende, mi bisa esaki, MFK ta bai bende loke nos ta yama e permanente vergunning. Basá riba e LTU. Un permanente vergunning pa bo biba riba e pais aki sin pasa traba kada 2 aña òf un aña pa ku bo tin ku renobá bo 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 komo se dice bo permit, nos ta bai bende bo permanente. Bo ta haña, bo ta bo ta. Bo no ta bai haña paspoort, no, bo ta bai haña un permanente um, vergunning pa bo biba riba e pais aki. E permanente vergunning ei Segun criterio ku gobièrnu establesé ken e ke. Sí, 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 bo ta, bo ta, bo tin bo criterionan, no? Anto e ora ei e, e ta bal 150 mil florin pa, pa abo i bo famia por bin biba riba e pais aki. 150 mil florin. Awor, Ku ora nos tin un krese nos poblashon, pa bo poblashon por karga mas o menos ta 300 mil hende bo mester tin pa bo por karga bo un poblashon na misa ku tur e kosnan sosial ku nos tin. Si nos bende e visa e e visa e visa kombiná ku ku e permanente vergunning, ke men di residensia permanente, esaki male bo mes. Si nos si nos kue konservatif konservatif. Ke men hopi konservativo. 2000 hende so bin biba ku ke paga 150.000 florin pa bin biba na Kòrsou. Kuante ta, Tico? Mi ta laga bo mes hasi kalkulo pa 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 bo mira ku nos a pensa e koki leu leu aya kaba. E ta 300 miyon florin. 300 miyon florin. Nos a skucha bon? Ke men di e pais aki por haña fresku djafó sin ainda mi pidi Hulanda niun depchi, 300 miyon florin tur aña. Imaginá bo den dies aña, ke men kada aña nos laga dos 2000 hende so bin biba riba e pais aki ku por paga e e e visa ei, CQ, e permanente vergunning ei. Nos tin un entrada di 300 miyon florin den 10 aña ta bira 3 biyon, 3 milyard. Anto e e e 1.4 of si bo ke bai 3 aña e 2.1 total ei ku su rente aserka. Ke so pian lije? Nos no mester di Hulanda. Nos no mester di Hulanda. Wak, si bo na 0% fia, great. Ok? Pero asina bo bin ku strings attached, Como Hulanda, no, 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 no. Trankilo. Tico, mi ta bay naba un cos awor aki, kisas bo sabi, pero hopi hende no sabi. Bo sa cuanto tur nos entidadnan financiero su asset ta? Bo sa di cuanto milyar nos ta papiando dje? Ke men si bo koe tur banco su asset, si bo koe tur di, di, tur e pensioenfondsnan, tur laga nos bisa credit unionnan, ke men tur financiële instelling huntu, e sifra ta espantoso. No spanta, no kai for bo stoel. Nos financiële instellingen ta bal, assetnan ta bal 25 pa 30 miljard. Awor bo no ta kere ku nos tin un gobièrnu serio ku por bai sinta negoshá ku nos propio finansiële instellingennan, duna nan asta insentivo, un tipi, laat mi bisa, den e parti di renta ku pa nos ta fia e 1.4 biyon ei, 1.4 milyard ei, pa nos por duna tur huishouden, 40 mil huishouden, Tur luna un paycheck, bruto ta neto. Mi ta kita nun decho, ata bo check aki di 1500 florin bo ta ñe den bo man. Bai gast'é, solamente bo ta gast'é den mi economia interno. Bo no ta bai afó kuné. Na momento ku bo ta subi avion bai afó, un, mi ta kita bo libertad. Pero ta mi prerogativo si di bisa bo, bo ta wòrdu penalisá pa seis luna, bo no ta haña e paycheck di seis luna ei. De e 1500 florin tur luna ei ta mi prioritas. Dikon? Pasobra mi por kue sèn isi fiendo pa bo pa bo bula bai bele Merka òf whatever unda kaminda bo bai afó nan. Ke men di nos mi ta duna bo mi ta planti'el gròf anto mi ta pidi pa no hende tir'e mata. Mi ta pidi no pasobra MFK bin kuné pero pensa no abo pero esun ku ta mira nos pensa kon nos mes por atende nos propio asuntunan, anto si Hulanda su ayuda ta bon bini, si fine. Paso e parti di koho, pa mi por termina, pa duna Javier tambe chance ku e leinan, pa mi por termina, e koho ku tin riba mesa awor aki. Tico, skucha mi bon, bai lesa, anto mi ta bai hasi analisis djaluna awor pa djamarsa e ta sali, ku e tema A, tema B, tema C, ora bo ku e temanan di e landenpakket ei, Ta yen kos vast, yen para ku ta bula den laira, yen kos ta studionan ta bay hasi awor. Ke meni ken ta bay biba? E consultantnan ta bay biba atrobe. Bon di coho, pero e pueblo cu ta wardando efo, bo sa cuando bo ta dun'é? Inter coho pa shete aña, bo ta mara bo mes na yen condicion pa shete aña, anto un miliard pa parti den tres pais. Ban bisa cu Corsou logra haña mitar di e un miliard ei. Pasobra e dos otro, e sinku shen miyon otro tin cu bai parti entre Aruba cu Sint Maarten. Mi, mi ta, mi ta kue dor dri, dor dri e ta situashon pió. Mi ta kue ku Kòrsou a bringa, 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 Kòrsou ta haña half milyar, 500 miyon di, di, den shete aña. Dele dor zeven, bo no ta yega ni, skucha bon, bo no ta yega ni 80 miyon pa aña riba un presupuesto di e pais aki di dos punto algu biyon. Bo sa kiko men 80 miyon pa aña? Kruimels, kruimels, bo no ta hasi nada ke koi. Ke men esun ku ta kere ku lokual ku nan a negoshá ku Hulanda ta kos bon, e e e e peña saka. No ta bay yuda, ta bay yuda ora bo bin ku un liña di krédito den e pais aki. Anto un liña di krédito ku nos ta papiando di pa aña di por lo ménos 720 miyon florin. Einan nos ta komo MFK. No, mi ta ye interesante ta promé ma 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 promo di pisca esaki. Paso si pais Kòrsou tin di bai Hulanda bai parti, paso si no e ta bira e ta e ta bai fayit. No, si pais Kòrsou mester ayuda di Hulanda, e pueblo mester di ayuda pasobra ta e lockdown di gobièrnu a pone ku hende por pèrdè su kas, por pèrdè su propiedat. Kier desir mester bini ku un forma ku ta bai yuda e pueblo tambe pa e pasa den e periodo einan. Anto mesora keda pendiente pasobra bo no a menshoná esei den e-gaming kaminda nan ta bisa ta nos mafianan lokal ta den no tin dos biyon ke hulandesnan ke bin kue. Awor dikon? Pasobra esnan ku ta den dje no a pensa nan so ke kanesèn, anto nan ta slèke pa nan partidonan, pa no mishi ku nan, pero Hulanda ta na kaminda pa bin kit'é fe nan. Anto mi pregunta ta, anto boso a splika e otro leinan, esaki tambe mester ta un dje burakunan, pasobra tin biyones di denternan den e lisensia ku mundu ta sigui i ku por permití nos trese un otro provider den internet pa competi e bagamunderia negocia awor. Bon, Javier ta un ta eta e eminencia di bes ei Javier, palabra ta na abo spliqueta justamente e 2.1 biyon ei awor ta bay paga belasting riba dje. Anto anto esunnan nan no nan no a bin lobby ainda cerca nos, nan a lobby si O indirectamente. Ke men nan manda hendenan bin bisa, hey, ki boso ta bezig kuné? Kòrda ku kiko. Ke men yen kos nan a hasi si kaba, pero nan mes no a mustra kara, nan manda nan sekuasnan. Nos no ta lobby riba esei, Tico i i e oyente. Nos ta lobby. E sektor ei ta bai paga pasobra si nos ke hasi kos sosial pa nos grandinan, okay, E e un dje leinan ku Javier ta kere bai kaba riba dje ta entre e e penshonado ku yega na 60 aña den sektor privá e ta wòrdu di skòp afó, anto e ora ei ta nifiká ku diripente awor e ta bai paga en bes di 9.5% ku e tabata paga normal komo wèrknemer e ta paga 24% na prima. Tende loko nan mester ta den pais ei ke men di bia bo ta bira bo ta bira penshonado bo ta bira wèrknemer ku wèrkgever pareu. Pasobra bo ta paga e prima di 24%. Esei nos ta eliminá, anto e kos ta krea un buraku di, mi ta kere 19 pa 20 miyon, mi ta kere, Javier por, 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 por korigí mi si mi ta oro bes. Anto e buraku ei kon se bai yené? Kobra kasinonan lokal i kasinonan online ku hopi dje. Anto un punto importante, anto despues mi ke tende di Javier, un punto importante ta hasi transparente kiko ke men di un hende ta gana Como pensionado mil florin of 2000 florin of 3000 florin, bo bin kita duurtoeslag tambe cu bo ta bay bahe na minimum loon. Mester ser duidelijk pa hendenan por compronde ta kico ta loke ta sosodiendo actualmente hibando nan nos den un situacion basta vervelend. Uh, a mi haci señor Javier un pregunta. Señor Javier, um, tin hopi cos cu mester drecha. Tin hopi inhustisia ku mester solushoná. Dikon e profeshonalnan, masha poko profeshonalnan ku a traha den e área di impuesto a a traha ku un mira di si, hende mester paga, pero mester paga hustu. Anto mester bin inovashonnan pa esnan ku ta skonde ku no ta paga, ku ta haña tax holiday di diesinku aña, despues ta bati e kompania pa kon nos ta sera e burakunan aki di manera ku e wega ta un wega mas hustu. No ku esnan ku no tin ta paga, anto esnan ku tin no ta paga. Bon, mi tin ku konta bo ku na Kòrsou e leinan di impuestonan ku ta benefisiá esnan mas pudiente ta wòrdu traha dor di sektor privá mes. Nan ta paga un profèser na Hulanda traha e lei, nan ta entreg'é na Minister di Finansa, tur Minister di Finansa ta mand'é pa Parlamento pa Parlamento aprob'é. Asina nos sistema a funshoná pa años. Dus de e leinan i nanan tin diferente fasilidatnan fiskal ku ta benefisioso pa e hendenan ku tin fortuna. I tin tur e burakunan nesesario pa nan di un manera legalmente no tin mester paga belasting òf paga tiki na belasting. Esei ta e sistema ku nos tin na Kòrsou. Anto ora gobièrnu mester sèn, e ta bai saka e sèn ei di e hende pober i di middenklasse. Dus ki bo ta mira ora ki nan gobièrnu ke Bini ku ABBB. Dus e ke bai subi e tarifa pa be saka sèn di nos komo siudadano. Si bo wak bon, e belastingennan ku mas tantu sèn ta trese den kai gobièrnu ta loonbelasting i omzetbelasting i no winstbelasting. Dus, e sistema di Kòrsou ta funshoná di tal manera ku ta e hende humilde, e hende pober, e tin ku sòru pa generá tur e entrada pa gobièrnu. Anto esnan ku tin mas moda tin diferente buraku den e sistema ku ta hasi posibel pa nan paga ménos legalmente. Mi por naba un ehèmpel konkreto, nos tabata durante di kasino. Dikon kasino tin un vrijstelling? Pasobra e sektor ei a lobby, anto den lei ta pone ku nan si bo bai kasino tin mester paga belasting. I awor e kenana ku nos a bin ku un proposishon di lei pa si bo bai kasino mester paga 9%, manera Cooper ta bisa ei, vários hende ya kaba tuma kontakto ku nos via via pasobra nan ke nan ke lobby pa pa para kos. Anto so e sistema ta funciona. Bo mira un partido cu tin nie bandera, cu por parti bon di cuminda, cu tur eseinan, pasobra e partido e haya financiamento. Anto ken ta financia ta doñonan di casino, pasobra nan tin hopi sèn. No por tin casinonan local, pero tambe casinonan online. Pasobra Kòrsou ta un dje paisnan ku mas tantu lisensia a duna rònt mundu pa por operá un kasino online. Nos ta den e tòpnan rònt mundu. Anto ta un grupo chikí di hende partikular ta duna e lisensia, no ta gobièrnu ta duna lisensia. Dus ta den man di un sektor privá eigenlijk. Anto nan ta enrikesé nan mes. Kòrsou no ta gana mashá ke òf no ta gana sufisiente ke kasino ei pasobra e omzet aparentemente di kasinonan ta tres milyard pero ni sikiera Gaming Control Board no tin informashon korekto pasobra e kasinonan mester entregá tur aña jaarrekening. Segun nos a komprondé esei no ta tuma lugá. Dos, e kasinonan online einanan No ta paga ni winstbelasting na Kòrsou. Si nan paga mi ta dòria dos plaka pero ni esei ta sosodé. Anto pa kolmo no ta kobra omzetbelasting tampoko. Dus asta belastingdienst mes no tin un bon beeld kiko ta pasa den e mundu ei. Anto e nan bo ta mira nan e inhustisia pasobra basa riba lei nan tin mester paga belasting, nan ta sigui dal bai pero nan ta probecha si dje echo ku ta nos a duna nan lisensia pa nan por opera i gana un fortuna. Pero nos komo pais no ta benefisia rikamente di e benefisionan. Anto esei mi ta kere kuminsá hasi un kambio. No, anto mi ta haña hopi interesante pasobra nos a lubida un pida tambe, ta p'esei den tempu di Jay Kosloff na akinanan ku ta tin na Intercontinental e casinonan kaminda Richard Hart ku a bira gezaghebber despues na Boneiru tabata ta un dje esnan ku ta ta gangsternan, gangsternan ku no tabata duna un bista kiko nan ta gana pasobra ora e ganashi di e casino por bira visibel Nan ta trese nan grupo bin het e casino pa tin un main post pasobra nan a perde den un anochi ke junketsnan. un 500 pa un mion di dòler. Pero ta saka nan ta saka nan sèn, p'e sèn no ta aki nan. Ke desir di mester hasi esaki ku kada kos ku nos ta negoshá, erfpacht, no? Masha dushi mes, Corender a haña tereno na erfpacht, no? Anto nos ta siña nan, ey, dal gobièrnu palu, nos ta nabo esun Suponé mi mester na bo na 20 eldu, mi ta nabe na 12.50 pa bo trae hotel, pero nos ta pompa e pueblo, pasobra mi ta nabe na 75 cent pa bo trae parkeer, parkeervak den dje, no? Anto, nos mes ta financiá tur e mangrove park pa abo hasi negoshi kuné. Nos tin di kuminsá kobra pa e kosnan di nos. Anto mi pregunta ta, kon Belastingdienst ta haña grip riba e miyonesnan ku no ta wòrdu pagá i ta wòrdu ganá na Klein Kòrsou den un negoshashon ilegal. Wak, laat mi formul'é den e manera aki nanan, Basá riba nos leinan ku tin ora aki nanan, un kompania ku a tax holiday, dus e invershonista ku ta bai invertí pa traha un hotel ta e tax holiday ku dies aña largu e no ta paga belasting. Dus e no e no mester paga invoerrechten ora ku importá merkansia, e ta paga OB, e no ta pa e ta paga 2% su na winstbelasting. Hasta e no mester paga OZP tampoco, mes cu ami cu abo si tin cu paga OZP, pero e hotel e no tin cu paga OZP pasobra e 10 aña largo di tax holiday. Anto ora su tax holiday caba, ki nan ta haci? Nan ta bende e hotel, bye bye, anto un otro ta cuminsa cu Por pidi tax holiday y daña tax holiday, asina e wega ta continua. Dus cada tal tempo ta mira cu e hotel ta bati bancarota, e pober trahador ta perde su trabou, anto un otro e ta bin cumpra e hotel eynan, haci mesun wega y despues bandona Corsou. Anto eynanan nos mester bay tuma medidanan pasobra Esei no ta yega den kai gobierno, nos pobre hende ta perde trabou, anto nos kai gobierno keda ku un buraku. Sí, anto Cooper, mi ke bo, Charles, mi ke bo drenta einan pasobra ariba cierto momento, ta bo tin bo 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 microfoon será, abia pa mi. Ja, mi tin, mi tin, mi tin. Mi mi ke bo drenta den esei pasobra Casi como si fuera, pasobra ta dos cos a usa. Cada camber ta representa 1.8 trado, anto despues Covid, den Covid nos a mira cu ta engaño di mas grandi, pasobra tur e tradonan for di flexibilisacion cu mester a garantisa nan pan di cada dia, nan manda 65%. Mi otro pregunta ta, awor nan ta bin awor aki bin bisa bo, E hotel ta representá tantu kupo di trabou. Nan ta bisa bo ekoturismo. Ekoturismo no ta hende ku ta biaha pa e pueblo haña gran parti di sèn i no p'e sèn sali bai afó. Kon nos ta mansera e burakunan aki ku un lei di turismo ku ta e lei orgániko, lei mama, ku ta bisa ken ta hasi kiko kon, kon ta regulá, klasifiká, kontrolá i garantisá ku ora gobièrnu invertí ta negoshi e ta hasi ku plaka di pueblo, tereno etcetera, i mester tin un plachi di kiko a bin bèk i mester por evaluá den 30 aña ku no so haña nada bèk. Sí, wak, digo, um, un, un kos sí, mi, mi ta kere, mi, mi ta komprondé bo um, punto, pero ku tur sinseridat mi ta, mi ta, mi ta bisa sí ku si bo ke invershonista bini bo pais pa pa e por bin invertí, bo mester dun'el e insentivo. E punto ta ta e abusu, mester wak ta kon se bai sera e burakunan di abusu, pero insentivo pa ku ta ku ta tiko e takinan ku ta lokal òf ku ta internashonal, si bo ke pa hende bin invertí den bo pais, e tin un filosofia tambe dikon, mi ta splika bo tambe dikon i bo tambe ta eens, bo mester. No, pero promé ku bo splika mi, mi no tin problema ku esei, mi tin e problema ku gobièrnu no wak un vishon, ta nifiká mi ke desaroyá A, bo bin ku B, bo no ta e pèrmit, pasobra Ah, ok. mi no ta poder, mi ta arma e vishon, mi tin e lei pa karg'é, Sè. anto bo ta bon bini Pasobra mi ta usa plaka di pueblo pa pueblo por come. No pa mínimo no, pa pueblo por come. Anto esei kada un deal di esnan mester bira un win-win. P'esei mi ta hasi e pregunta. Anto mi tin problema pa duna tax holiday, pero bo ta bisa. Corendon ta haña di gobièrnu di pueblo di Kòrsou 250 mion den 15 aña. Un ta un fabor no hasi nos. Nos a duna nan 250 mion. Nos a sali for di e posishon di mendigo. Sí, no, esei, esei mi ke men di ku bo, ke men di pa bo evitá e mal uso, mi ta kompletamente de akuerdo ku bo, pero ami ta ni papia di e insentivo di tax holiday. Si, si, si tin ku kita esei na modo di papia, ami no ta eksperto riba e tereno ei, pero Por ehèmpel, den erfpacht, por ehèmpel, bo por duna un insentivo masha simpel. Bo ta bisa, Tende, mi sa ku den e promé dies añanan mi por na bo loke nos yama e, ta komo ta kos e gliding scale, gliding scale. Bo ta paga un porsentahe di tien prosènt de eerste jaar di erfpacht, 20% di tweede jaar, derde, anto e ora ei bo a duna un insentivo tambe. Bo ta komo men ke no ta per se e insentivo di abuso, pasobra erfpacht si despues di dies aña bo por bisa mi ta kue, mi ta, mi ta, mi ta hasi otro kos kuné. No, pasobra un erfpacht bo ta yele pa, den e kaso di un bedrijf, bo ta yele pa, pa si mi ta 60 aña ta 40 aña. Ke meni, eseinan ta algu ku bo por, ku bo por sera, sera e buraku kuné, pero e masterplan di turismo ku nos ta tin ku, ku segun mi un tokayo di bo mes di Aruba a, a, komo ta bisa, a, a temere den otro pa nos, Mi ta kere esei ta algu ku ta un leidraad ku mester yega na e lei di turismo ku abo ta papia di dje ei. Anto nos ta habrí, no awor aki promé ku elekshon, pero despues di elekshon, pa nos sinta ku bo i otro ekspertonan den turismo pa nos por yega na e lei di turismo ei. Anto e lei turismo huntu ku e lei di EOP, ku ta e parti, laga nos bisa, di ruimtelijke planning, ruimtelijke plan, nan dos Tin ku bira, laga nos bisa, e dos leinan ku ta forma e masterplan di kon se desaroyá e pais aki. Pa mañana bo ku diskushonnan, manera nos a nos ku diskushon awor aki na ban di Willy Boet ei abou na Willy Brothers. Charles, bo, bo, bo tin e koe pasobra bo tin un kos ta zona den e zonido einan di. Bo, bo sa Tico, mi no Ami ta tene un krasmentu. Mi ta tene un krasmentu. Ma agora mi sera abo, mi ta tende mas. Ma como ta seca boeta. Seca mierda. Ok. O técnico un rato. Sí. Um, nami sigui, sí. Nami sigui ku uh, Javier Tulse. Javier, van riba e otro propuesta ku ya ku no a ser tratá manera mester wòrdu tratá te ainda. Kiko ta e otro kosnan ku ta den pipeline ku ta di sumo importansha pa yega na bisa e pueblo, ey tende aki, mi no a primintí bo, ta mi tarea i mi obligashon di drenta, traha ku e prioridatnan, pero esakinan ta e panoramanan ku e presupuesto ta bay klòp, pero abo tambe ta bay haña alivio, loke ta nifiká bo tin mas sèn pa invertí den bo pais, e ta kita e preshon. Laga mi wak. Bon, nos Kòrsou e momento aki nan no tin posibilidat ku un kompania òf un hende por pidi kwijtschelding pa debe bieu belasting. Esei ta un omishon ku tin den lei pasobra na na bèst manera no tin e posibilidat. Si bo no tin moda di paga, bo por hasi un petishon pa kwijtschelding. Nos a bini ku un proyekto di lei pa por duna e posibilidat ei, pasobra gobièrnu ta konsiderá ku e tin dos punto un milyar di debe riba kaya ku e nan no a paga, pero aña den aña afó Belastingdienst ta hasi ehersisio pa kobra e sèn ei, ma e sèn no ta drenta. Na Kòrsou loke ta pasa ku inspèks ta pone taksativo aanslag. Dus nan ta huma un sigá wak e sifra i manda kobra un suma ya ridíkulo. E do basa riba esei ta traha begroting, kalkulá ku ta bai spera tantu milyard, pero ora ku bai kobra e sèn ei e no t'ei, pasobra e komersiante no ku gana e montantenan ku nan ta kalkulá ku el a el a gana. Dus, ora ku nan nos proyekto di lei ta duna e posibilidat ku hende por pidi kwijtschelding, anto e ta pasa den un trayekto pa sania su debe. Pasobra e komersiante ora ki nan pa kolmo su su benta baha, dus e ta forsa tene su trahadónan na trabou, pero e no tin e sèn pa paga debenan bieunan, anto tin bia di e debenan ni sikiera ta klòp. Dus ora einan e ta un dje posibilidatnan ku si e lei pasa i ku nos haña sosten di pueblo di Kòrsou, ku nos ta den gobièrnu, pasobra bo ta den gobièrnu pa bo por sòru pa un lei pasa. Pasobra koalishon tin mayoria den parlamento, dus ora einan nos por sòru pa e leinan ei pasa pa asina por duna e komersiante un alivio pa e por sali for su debenan òf un parti di su debenan ku e tin di belasting pa asina e por hinka su sèn den e kompania pa stabilisá e kompania den tempunan difísil ku nos ta awor akinan. No, ta interesante. Laga mi konosé un tiki mas di bo. Kiko ta motivá Javier Silvania trahando den e profeshon einanan? Pasobra nan ta bisa bo dos tipo di hende komo no mester hinka den komishonnan pa tuma risikonan pa bai dilanti ta abogado anto hendenan di sifras. Pasobra nan ta keda para riba sifra ta sifra. Kon bin e kurason di bo ta bati asina duru pa bisa si mester paga pero e formula mester ta honesto y e mester conta pa tur hende, anto asina nan nos por construi cu mucho mas seguridad un nacion. Pues e tin di haber cu mi propio origen. Mi mi ta yu di un mama soltero, anto mi mama tabata un hende pober cu tabata casca batata na restaurant Bou Bou tras di Cinelandia. Anto den su tempo liber e tabata bende bals PK de Herenstraat. Dus nos tabata asina pober y humilde cu mamá mester a lucha hopi pa e por a cria mi. Dus m'a e chens di studia, m'a bay traha den belastingdienst basta aña tambe. Dus mi ta mira e inhusticia cu tin den e sistema. Anto eynan e dolor ta sinta caminda cu Ku tin sèn, lo gobièrnu ta bai be kobra e sèn kaminda e sèn ta. E ta bai seke hende pober, e hòmber chikí ta pone beslag riba su pickup ke ta la grijs pa por gana su sèn di kada dia, ta pone beslag i bende e pickup ei. Pero e BMW-nan di e kaminda tin moda einan si bon ta touch. Ese ta inhustisia. E inhustisia den e man den e ehekushon di lei, inhustisia tambe den e lei mes. Pasobra e lei ta duna posibilidat na un sierto gruponan ku ya tin ta bon kaba, mientras ku E hende pober ora ke bai supermarket e tin ke paga 6% di OB riba riba pork chop, riba sperre, riba soseshi. Anto bo ta bisa unda e balansa ta eigenlijk? Awor e lònde pakèt di Hulano tambe ta pone tochi konan ku nos mester reformá nos ekonomia ta pasobra tin un ongelijke inkomensverdeling. Esta e palabra ku ta para den e lònde pakèt. Kaminda ku e gran mayoria di nos pueblo ta gana minimumloon òf ménos ku esei, anto un grupo chikititu ta gana tur e fortunan dje pais aki. So na Kòrsou nos tin hende ku ta multi multi milionario. Sí, anto e ora ei, pasobra mi a bisa esun ku ta ongelijke Verdeling di inkomen. Verdeling, anto na Hulanda ta tin un ongekende onrecht Denter di belasting den aplikashon. Pasobra ku un ongekende onrechte ta, pasobra basikamente bo no ta permití e pueblo ku kos ta bira kada bia mas karu p'e pa e por sobrebibí. Bo ta hiba bo pueblo na prostitushon, bo ta hiba bo pueblo na un nivel di kriminalidat. Anto si bo ta saka 385 florin pa bo ser'é den un angalá. Ta un inhusticia grandi. Con bin Javier a drenta politica awor? Bon, di como drenta politica, um, semper mi ta tin um, interes pa, pa politic. Um, mi kier a drenta na edad mas uh, grandi, di casi 50 aña. Um, antes uh, traha na Belastingdienst como jefe di afdeling di wetgeving. Nos tabata aconseha minister di Finanza. Dus semper mi ta tin ku bai fòrti atendé ku ku minister i su konseheronan. Dus e mundu ei semper a atraé mi i mi ta mira ku ami lo por hasi un diferensia. Ami tin e konosimentu i huntu ku hendenan di partido nos lo por yuda pa saka e pais aki for di e buraku ke ta. Tin otro manera pa hasi polítika. Por ehèmpel, durante un kampaña, bo ta mira hopi partido ta bini ku promesanan. Nan ta bini ku ideanan, ku proyektonan. Nos ta hasié diferente. Nos ta traha un proyekto di lei, entregá e wetsontwerp einan na Staten pa e kana su kaminda. Pasobra den gobièrnu, si un minister ke hasi algu, e mester un base legal. Si bo no tin e lei einan, e minister no por hasi nada. Dus imaginá bo, tin un partido ku ta bisa ku nan ta bai subi onderstand. Masha bunita. Pero Unda e proyekto di lei ta? Pasobra bo trae proyekto di lei, den financiële paragraaf bo tin ku pone ta unda bo ta saka sèn pa por a finansiá esei. Dus, pero e forma ku nos ta hasi kampaña ta trae lei, entreg'é parlamento pa e kana su kaminda. I nos ta ripará kaba tin un resistensia di e mannan invisibel ku ta ke stòp kos. Pasobra nan no ta eens ku ta bini leinan ku ta benefisiá e pueblo, e hòmber chikitu. Dus ya kaba nan kuminsá trae kortina ta influenshá kos. Pero nos no ta bai apseptá esei, un gobièrnu ku signatura di MFK, nos ta sali pa komunidat, anto foral pa e hendenan ku ta ménos pudiente ku mester un alivio. Pensa riba e penshonado, e hendenan desempleá, Semper ta lubidá nan. Mester sali tambe, i klaro, mester pone kos den balansa, pasobra nos mester tambe e doño dje negoshi, e invershonista, pasobra nan ta krea kupo di trabou, pues p'esei pa nan tambe nos tin proyektonan ku ta bai krea kupo di trabou. I un di nan ku mi kier a menshoná, foral pa esnan ku ta biba na Hulanda, e idea aki nos a hañ'el di Kamer van Koophandel. Nos a hasi un bishita na Kamer van Koophandel i nan representante a konta nos ku nan tin un idea ku ta kara kuné pa años pero nan no ta haña ohido di gobièrnu. E idea ta pa bini ku un resort médiko kaminda ku ta bai traha kasnan, anto hendenan grandi, penshonadonan ta bin keda den e resort ei. Den e resort ei bo diferente fasilidatnan, dus médiko, bo tin pisina, gym, dus ègt manera un hotel di luho e ta eigenlijk, ku tur fasilidat. Anto E ta for e ta destiná pa hendenan ku no ta biba na Kòrsou, ku ke bin biba na Kòrsou, dus pensa pa nos hendenan grandinan yu Kòrsounan ku ta biba na Hulanda, kaba ku penshun, e hende ei por bin bèk su pais bin biba kinanan, pero estranheronan tambe ku ke hasi uso di nos fasilidatnan, di nos klimanan pa nan bin establesé nan mes na Kòrsou. E hende ei ta paga 10% so na inkomstenbelasting riba su entrada. Anto eenmaal ku e hende ta aki, e ta bai gasta su sèn na Kòrsou. Pasobra e tin ku paga pa e keda den e resort, e tin ku paga hür, e tin ku paga pa kuido médiko. E resort ta bini ku security, dus tin bouwaki ku ta kuida e lugá. Tin restaurant eidena, e ta kome den restaurant. Dus E sèn ta bai sirkulá den ekonomia di Kòrsou. Dus, pero pa por hasi esei mester tin un lei. Enton nos a trae lei i aki dos siman nos ta bai entregá esei tambe na parlamento pa por fasilitá e proyekto. Pasobra kòrda, te invershonista ta bai invertí sèn den e proyekto, ta gobièrnu. Pero tarea di gobièrnu ta fasilitá. Pa ora ku invershonista pidi e pèrmit paso e ke kuminsá un kas di ansiano, e kuminsá un klínika, pa e proseso pa di pèrmit por kana pa kaba. Paso awor aki nan den lei ta ku ta pone si bo hasi un petishon, si nan no kontestá bo na tempu, bo tin ku konsiderá ku nan a ninga bo petishon. No, nos ta cambi'é, si bo no a contesta na tempo, ora nan automaticamente bo peticion a wòrdu honrá. Pasobra si bo haci un peticion como inversionista pa cuminsa un clinica den e resort, e pasobra den e resort ta bini clinica, cas di anciano, gobierno mester contesta na tempo. Bo no por stroba e inversionista cu ta inverti miyones, awor bo no ke duna permit. No, ami ta, mi ta, ami, ami, ami remarca. Diesinku aña pasá na Hulanda nos a bin ku un proyekto ku yama Bankas Bèk huntu ku Maggie Marshall ku eseinan. E idea tabata ta den e kuadro ei bo ta krea asta bo por bai mas leu, bo por krea asta fasilidatnan pa e hende ku ta e keda diesinku aña na Hulanda kuminsá meskos ku e ta bou a penshun kuminsá kumpra su pone sòrt en den su kas anto bo ta konstruí e kas einan e tin un kaminda pa bin bèk pero mas importante ta, entonces mi pregunta na bo ta Si por hinka den e lei ei, Un negosiashon ku Hulanda, pasobra yori nos por haña hopi penshonado fo'i Hulanda di ta yu Kòrsou ku ke bin aki na nan pero ke keda pegá ku nan sistema di salubridat hulandes pa bin traha trabou boluntario ku ta nifiká bo ta haña un kantidat di hende pa yuda den organisashonnan na Kòrsou. Pero Hulanda mester aseptá ku e por su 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 storting ke ta hasi no ta bin den SVB e ta keda na Hulanda. Kon bo ta pensa riba un kos asina nan? Paso tin hopi yu Kòrsou kla pa bin eseinan a trese den Antilhuis tempu parta te nan a supliká nan a bisa kiko ta nan área di spesialisashon. E úniko kos ta mester a negoshá ku Hulanda paso tin un kantidat di kos ku mester negoshá ku Hulanda. Ami ta tin un Instorting ku mi a hasi den mi kompania na Hulanda ku mi mester a kobra 75.000 euro. Dje 75.000 euro a start un trekmentu si ta Kòrsou si ta Hulanda, e lei na kambia na Hulanda ta anke mi ta paga aki mi tin di paga aya na kambia e regla di wega tambe. Finalmente loke mi a stort eni nan maya den mi man 20.000 euro so. Ke desir Tin e área ei ku nos tin di tene kuenta kuné, ku tin un kantidat di hende ku tin e mal negosiashon òf e abuso ku ta tumando lugá den mesun belasting hulandes sin miserikòrdia ku ta kambia reglanan anto ku hende no por hasi nada ku nan. Bo ta na altura di e tipo di kondishon? Bo ta na altura di esei, foral enan ku a biba na Hulanda anto ku nan bin Kòrsou, nan ta wòrdu konfrontá ora nan ku e e belastingennan di Hulanda, dus ku nan ta pèrdè un parti di nan entrada. Nos ta na altura di esei, pero esei ta un parti kaminda ku un gobièrnu ku signatura di MFK, ora ku bo ta den gobièrnu e ora ei bo por negoshá ku Hulanda. Loke nos ke hasi ora ki nan ta na un manera mas den un trayekto mas kòrtiku logra benefisio pa nos hendenan. Entonces si bo ta bin negoshá ku Hulanda tuma su tempu promé ku bo por logra algu, plus nan si Hulanda bai djakuerdo mes nan tin ku kambia nan lei, dus Tweede ku Eerste Kamer tambe na Hulanda tambe mester bai aprobá e lei. Dus e tipo di trayekto a tuma años promé ku bo por logra algu konkreto pa nos hendenan. I nos ora ke na Kòrsou den un situashon asina ferfero ku op korto termijn bo mester logra krea kupo di trabou. Dus ta p'esei nos ta bini, nos ta wèrk uit e proyekto Kamer van Koophandel i nan i traha e lei pa asina no por duna e posibilidat pa e yu Kòrsou ku ta biba awor aki na Hulanda E por kue su asina ke lei pasa e por kue su maleta bin Kòrsou pasobra tin kasnan di ansiano ya kaba na Kòrsou akinanan di luho eh ku bo bin keda dus nos ke pa traha mas naturalmente pero nos ke pa nos hendenan bin Kòrsou anto e forma ku nos ta kere ta e hende por keda ku su kuido seguro pa kuido mediko di Hulanda so por nan e ta. E ta saka e sèn pa kuido na Kòrsou, ku e ta sigurá na Hulanda. Enton nos a pone tambe den e lei ku na Kòrsou e no mester paga prima di seguro sosial, anto ku na Kòrsou solamente 10% e ta paga na inkomstenbelasting. Esta benefisioso si e keda Hulanda e ta paga muchu mas na inkomstenbelasting, ma ke ta biba na Kòrsou e ta paga muchu ménos. Esei ta un stimulans pa e hendenan ora e bin Kòrsou, pasobra belasting ta hunga un ròl, pasobra si bo paga ménos belasting, si bo mas tantu sèn den bo pòtmòni, pero tambe no lubidá e nan ke bin bèk na nan pais di orígen, kaminda nan famia ta, kaminda nan a nase, nan ke muri na Kòrsou, pero un dje resòrte bo no ta bin pa muri, bo ta bin pa biba, so fe bo 55 ai, bo ta bon bon di salú, bo ta bai keda den resòrt einan, ku tin tur aktividatnan di deporte, rekreashon, ku tur eseinan, dus bo ta bo ta ta un lugá di luho, agradabel, kaminda ku bo ta na Kòrsou. Anto e ta krea trabou pasobra nos zùsternan, nos dòkternan ta bini a trabou, bewakernan ku tin ku sigurá kuida e lugá ei, e e e e nan den e lugá tin outo ku shòfèr pa hiba nan unda ku nan tin ku bai. Mi ta meta e ta krea trabou pa nos hendenan. Pa trae resòrt tambe no lubidá nos karpinté ku mèslanan ta bini a trabou. Dus e ta algu ku mi ta lamentá ku pa años e proyekto ei no a kristalisá, pero awor si nos a trae lei i ku nos ta bai entregá esei promé ku 19 di mart. No, ta un lei sumamente interesante pasobra e hende yu Kòrsou ku bini, pasobra ami tambe bin Kòrsou dies aña pasá pasobra mi a bisa. Mi ke biba pa semper, pero mi ta muri aki. Ker desi, no ku a bin pa muri, pero e ta ekspresá e deseo di e yu di tera pa ta na su lugá. I e tin famia akinan, ta nifiká e sèn ta bai lora ku su famia, e ta bai gasta huntu ku su famia. Anto di un banda bo ta oumentá e kantidat di poblashon ku ta bin riba Kòrsou, anto bo ta bai sistemátikamente na yori bin ke lei ku esnan ku ta na Hulanda tambe ta vota na Kòrsou pasobra ta un tempu definí nan ta na Hulanda i nan ke keda ke konekshon ku Kòrsou pa nan por garantisá ku e eskoho ku nan ta hasi ku tin e gobièrnu adekuá ku ta krea e struktura pa e yu Kòrsou no tin no di sali mas manera tabata e kaso awor aki nan. Si boso ta laf bo sa bo ta e hopi muchanan yòngnan ku kaba skol ta subi avion bai Hulanda, nan no ta mira perspektiva na Kòrsou. Anto esei ta algu ku nos mester evitá pasobra nos talento ta bai Hulanda i nan ta bini bèk. E koe ta swak nos pais pasobra nos mester di nos talentonan pa yuda edifiká e pais aki. Anto komo gobièrnu bo mester duna speransa na nos komunidat. Esei e último tempu e gobièrnu ku nos tin awor no tin speransa. Bo ta mira kambio, bo ta mira kiko nan ta logra. Promé ku elekshon si ta kore bin ku ñe plan, pero mi ta bin bo ta sinta kuater aña. Dikon bo no a realisá e plannan? Dikon ta promé ku elekshon awor ta bini ku ñe plan? Esei tuma hende hasi. Anto nos hendenan a bira sabí, nan a kuminsá kapta ku ta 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 promesanan bashé kos nei ta. Sí, anto e punto klave ta den e programa aki loke nos a purba awor di mustra. Nos no mester di hende ku ta filosofiá, nos no mester tin hende ku ta manera tin bia bo ta tende programanan, ta manera ta habi nan ta habi e bukinan ku podi ser nan ni sikiera a siñ'é pero nan mustra nan riba dje, anto ta ta siguiendo hoofdstuk één, hoofdstuk twee, hoofdstuk drie. No, nos no mester hende pa drenta parlamento pa bai siña ta kon parlamento ta funshoná, kon bo ta haña stuknan, kon bo tin di aktivá, pero mas importante kon ta traha e leinan ku ta apliká loke buki ta bisa pa por pone kurason di e pueblo aki pa bati mas mihó. Ta bisa mi ta ta ansioso pa kombersá ku bo, mas skuchá bo i mas tuma bon nota di e bon zonido di akshonnan konkreto ku MFK tin pendiente pa por drenta hasi e kosnan ta keda awor na bo pa invitá e pueblo pa e biaha durante di elekshon duna na bosnan un sosten di manera ku bosnan ta den un posishon klave asta di formashon pero ku bosnan ta fortalesé parlamento i un gobernashon ku atenshon pa bos di pueblo. Wak, ora ku nos haña sosten di pueblo anto nos por forma un gobièrnu ku asignatura di MFK. E promé kos ku nos ta hasi ta pone e 12 leinan ei haña prioridat. Pasobra e leinan mester kana nan trayekto pa parlamento aprob'é. Significa e gobièrnu ta bisa esaki ta 12 leinan ku tin prioridat, Eseinan mester pasa parlamento. Entonces esei ta e prome kos ku bo tin ku hasi. Sòru pa e wetsvoorstel yega parlamento, pa parlamento aprob'el, pa nos por implement'é. Pasobra for ku bo implement'é, e penshonado un tin mester paga prima di seguro soshal riba su penshun, e e komersiante ku tin debe di belasting bieu ke no por paga, e por haña kwijtschelding. E doño di trabou ta bai tuma hóben pasobra e sa ku e tin mester paga loonbelasting, prima di seguro sosial ora e tuma un hóben, dus e gastunan pa ku e hóben aki ta mas abou, dus hóbennan lo haña trabou. I lo bo mira tambe ku resortnan médiko lo lanta manera paddestoel pasobra e ta un business masha masha interesante. Dus p'esei nos ta pidi nos komunidat duna MFK e sosten, pasobra den nos partido, i nos ta un partido renobá i nos lider Pek Pisas ora ku a forma nos lista el pone komo kondishon, Nuende ku ta aparesé riba e lista ei no por tin pasado kriminal, no por ta sospechoso, no por a kai será. Dus nos ta hendenan íntegro, intachabel, anto ku Bo wak riba e lista i bo ta mira ku nos tin tur tipo di hende, hendenan hóben, nos tin profeshonal, hendenan ku tin hopi aña di eksperensia den polítika, manera Meneer Cooper. Nos ta un tim ku tin e konosimentu pa por hasi diferensia. Sorry, ta keda mi pa mi hasi e último pregunta importante ta kon nos ta ban garantisá e leinan pa e ministerio di mas swak awor ke SOA por wòrdu di boost, restart, anto sirbi komo un filtro pa kapasitashon di rekursonan humano i pa un fair chance pa e yu di Kòrsou haña e trabou. Ya ta Cooper. Cooper a pregunta, kon nos ta ban hasi tambe pa reaktivá SOA di manera ku e kuponan di trabou ku e leinan ta bai krea, e invershon ku ta bai krea einan, nos no ta mira e bai pèrdí pasobra komersiantenan a krea nan manera den SOA ku nan ta haña E kwijtschelding pa trese hendenan for Colombia, Venezuela, paga nan einan mas tantu ku na Venezuela ku Colombia, pero paga nan bou di minimum wage. Bo wak, nan bisa aki, wak, si bo tin un gobernashon ku ta determiná pa no bai tras di lòbimentu, anto e ora ei bo ta logra e kosnan ei. Asina ku baña bo ku un gobernashon ku ta na merced di di laga nos bisa tin ku tin ku paga bek e sènnan ku nan nan ta haña pa kampaña, bo ta den problema hopi serio. Ke men esei ami por bisa bo ku den un gobernashon di MFK nos no nos ta determiná pa e tipo di abusonan laboral i muchu mas, ke men tin hopi mas abuso laboral riba diferente tereno. Por ehèmpel hendenan ku ta traha Tico abo abo ta mira nan. Un hende ta sali su cas ocho ora y meinta, tin bia mas trempan meinta y yega su cas bek nuebe or, dies or di anochi. Ki ora tin tempo pa su yu? Ke meni, o vooral e mamanan, ki ora tin tempo pa nan yu? Ke meni mester bay incentiva y bini cu reglanan cu bon ta sa cu un hende e ora ey fi cas shete or p'e cuminsa traha ocho or, na modo di papia, anto ora ey bo ta bo ta stop, bo ta laga e stop diesdos or, e tin cu sinta cuater ora eyfo nan bay palo. Warda kuator bati pa e por kue e di dos la. No. Bo mester bin e ora ei ku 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 reglanan ku bisa tende un tipo di bedrijf ku ta habri te te shetor ocho or di anochi manera su merkadonan asina aki, nan tin ku bin ku dos shef no. Nan tin ku bin ku por lo menos dos shef te ora ei. Anto e ora ei bo ti bo ta bo ta kreando kupo di trabou i bo ta stòp e abusonan laboral ku tin entre otro riba e tereno ei. Pero tin muchu mas abuso laboral over di pagamentu sin slip, koppelbaas, esei tambe ta algu ku ma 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 avertí atvertí e gobièrnu ku ta negoshando awor aki ku e grupo nobo, m'a bisa e grupo nobo un fine ku ta bai atendé ku refineria, pero nos ke mira si ku e sistema di koppelbaas ku den isla ta latente, pasobra awor aki nos ta mira yen víktima di e asuntu di koppelbaasnan aki, pasobra hendenan ku a traha ku koppelbaas Hopi aña, ora nan a pidi nou, nan no por a bin ku nun dokumento riba mesa pa no nan por a haña nou. Anke nos no ta kere den nou ei, nos ta kere nos ta kere den un bia mas entregá e paycheck. Meskos ku na Merka, nan modo di papia den brievenbus, tur hende ta haña nan paycheck pa e próksimo lunanan, pa e periodo di covid, e koe nos tin ku hasi. Tiko, e riba e ruta ei nos ta pa realmente ban jumpstart nos ekonomia interno promé i despues e ekonomia eksterno ku tur e reglanan ku tin. Promé ku mi ma ma kai afó, ma Miami ta reset kompleto mi sistema, dus m'a pag'é send'é bèk. Ta p'esei awor aki mi ta mi ta mi ta mas mihó aden si mi no si mi ta ras mi ta den e krasmentu mas. No ta hopi Pero, pero digo e e parti di turismo mi a bisa pida mi sa ku bo a tendé e masterplan di bo tokayo di Aruba ku a traha pa nos. Kon abo ta mira e e masterplan ei? E ta algu ku nos por bou op riba dje? Laat mi bisa bo. Pa e lei, pa e lei, pa e lei ku abo tin, pasobra mi bisa bo e lei di turismo ku e lei di EOP nan dos huntu tin ku tin ku bai determiná e kurso ku nos ke bai ku e masterplan. Laga mi duna bo e sorpresa di bo bida. Aruba na aprel 2020 a traha un rapòrt ku el a bisa nan ta kue tur e masterplan i tira na afó. Dikon? Pasobra Covid a kambia e kos kompleto. Ora bo bai buska riba Google Build Back Better, bo ta mira un di e ophetivonan ta pa avionnan bai bula ménos, bai bula otro, preisnan lo subi. Ta nifiká loke Kòrsou mester hasi ta hasi un ehersisio fásil, bisa den kuadro di desaroyo di pais Kòrsou, no, kiko nan ke pa turismo hunga den esaki ora nan ta usa plaka di pueblo, su assetsnan, den e desaroyo ei. Anto e ora e ta pone e kriterionan ku no ta minimum loon nos ke. sino un desaroyo kultural, sosial, edukativo, etcetera, anto ku impakto ekonómiko. Ante ora bo ta bin pensa unda bo ke esakinan, anto kon bo ta bai kuminsá bin ku un strategia, no pa bisa tur hende ta bai trae Merka, mi ke bai trae Merka. No, bo ta bisa kiko ta mi patrimonio kultural i mi heritahenan tangibel i intangibel. Pasobra fe 1997 nos tin e patrimonio di Willemstad ku nos un kapitalisá riba dje. Ata bo ta bisa, awel, esaki ku ta Willemstad, mi ta ankr'é riba tal merkado. Mi tin no di gasta hopi sèn na promoshon di esei. Si mi ke drenta otro merkado, kuantu hende na mundu konosé Brion ku Piar mihó ke yu Kòrsou? An, ta henter e Latinoamérika, inkluso Merka, anto por di ser nos por hasi sierto zètnan na UNESCO t'ei. T'esei ta e merkadonan ku mi sa ku lo por bini. Anto asina bo ta bisa Tula ku Bajan Karpata den nan lucha ora nan saka nan fe Afrika ku hendenan a bai fe Kòrsou paso Hulanda komo bendedó di hende na mundu a manda nan cotton belt na Merka. Bo ta bisa kon mi ta relashoná e grupo ku a pasa akinan ku ta na cotton belt ku ta mará ku mi na deskriminashon, na abusu, na pero ku awe ta hendenan pudiente, miyonario, top middenklasse. Ante ora bo tin un kantidat di merkado nobo, anto bo ta bo ta fasilitá un pensamentu nobo kon bo ke pa e parke wòrdu usá, miéntras bo ta keda wanta e turista di kas ki bo a koba einan hulandes pa bo hasi e switch, pasobra no lubidá lo dura un aña pa Sandals Sandals Beach ta kla. Anto nan si ta bai trae Merka, nan si ta bai trae bo kultura. Anto e ba krea e base pa esei, pero e ba bin ku maneho tambe di artesania. Pasobra bo ta bisa ku bo a krea kupo di trabou. Bo ta bisa no, di e 200.000 hende ku bini ei, mi ke e bolo ei tantu pa bai boka, tantu pa bai knip, tantu. Anto komo? Den artesania mi ke pa nos kue un volumen di Be tantu, anto bo sabi ku ta 20 ku 30 miyon bo por kuende esei. Anto bo tin di wak bo leinan pasobra awor aki Van der Tweel ke esei nan ta importá kos fe tur kaminda, no tin no di paga belasting pasobra ta artesania, tur ta traha na China ku ta un bèrgwensa, anto esnan ku ta trae artesania aki tin di paga pa importashon dje koni. Di e forma ei bo ta drenta un vishon nobo, bo ta mantené esun eksistente pero bo ta kreando merkado ku ta permití bo pueblo ku ta usa su tempu liber pa rekreashon, pa e tambe partisipá na e rekreashon, su playa, su su parkenan di rekreo. Ora bo drenta Sharm el Sheikh no, ta un visa bo ta kumpra, un ta karmabi bo ta paga, un visa bo ta kumpra, 25 dòler o euro pa bo drenta tur parke natural Plus un fee adishonal, anto for dje fee ta parti ku awokinan nos ta duna Carmabi esei, ki ta pasa ku esei ni? No, esei ta di pueblo di Kòrsou, ta nos patrimonio, nos ta bendé fe ora hende drenta, si e ke bai tur e kaminda nei, e tin di paga, si no ora e drenta kada un di nan, e tin di paga gobièrnu dies dòler mas individual p'e koni. Ke si bo tin di usa build back better pa nos bisa Ta basta ku turismo kolonial ban hacia un win-win, pero nos tin di bisa den ki direkshon nos ta bai kuné. Anto ora nos bisa den ki direkshon nos ta bai kuné, nos ta haña e matchnan nobo den nos turismo i tur plan di merkadeo ku ta mas ku dos aña no ta aplikabel mas. I no lubidá, Hulanda pidi seis pa shete aña, akinan nos ta papiando di un plan ku bo ta ehekutá mesora, pero ku tambe lo move den e trayekto di dies aña topa Dòkter Miguel Goede su vishonnan tambe i e otro vishonnan ku bo sa tin komo partido. Ta nifiká bo mester refocus. Sí, den turismo sigur e ora nos tin ku nos tin ku e trabou ei pasobra en bèrdat Covid ta kambia hopi, bo tin ku re Einan si bo tin ku inventá e wiel laga nos bisa bèk atrobe. Awor, e parti di kita belasting for e overtime, bo sa papia di dje ora mi no tabata ta den? No. No, no sa papia di dje. Papia riba esei pa nos no si. Ok, esei ta un lei, esei ta un lei hopi na mi kurason, Tico i i oyentenan. E ta un lei hopi na mi kurason, mi tin seis aña tabata kana ku e idea ei, ma asta kore kampaña den e e den e partido ku mi a lanta un tempu ku no a logra un asiento ku tabata partido pas. M'a kore kampaña feros, m'a kere sigur mi ta gana abrumador ku e e solo hecho ei. Pasobra ta tin hopi ku ta tabata ke e kos ei pa kita e belasting pa riba overtime. Anto awor aki nos komo MFK a inke den konkretamente den un lei. Kiko nos a hasi? Nos a kue e ora nos bisa, boso kiko? Nos ta kue dies ora pa siman máksimo ku bo por traha overtime. Ke men di 40 ora pa luna máksimo ku bo tra ku bo ku bo traha overtime. Pasobra si bo bai mas ku esei ta nifiká ku eigenlijk bo mester tuma e e e doño di trabou mester tuma un hende nobo den dienst si ta dje tantu ora ei un hende tin ku traha overtime pa pa luna. Dus nos a tòp e af. Ke men di ku otro palabra pronto ke men e lei ta e Ka den kaba ta kana su kaminda pronto ora e lei pasa parlamento un hende ku traha overtime ban bisa maximal dies ora pa siman ku ta 40 ora pa luna e pida di overtime ei su su bruto ta su netto su su e no ta paga niun depsi di overtime riba e pida ku el a traha overtime su Extra dor di frenta ei. Anto esei ta hopi bon. Anto e ora mi ku Javier tabata diskutí pasobra e ta kier a pone un un te ku si mi ta hasi te ku trinta i piko mil, 40.000 florin ke men pa aña. Mi di no, no Javier, e ta e ta muchu tiki pasobra hendenan ku traha overtime para polis. Mi a bisa e polis, polis ta gana tin be 3.000 i piko, 4.000 i piko, 5.000 i piko florin pa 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 luna bruto. Ke meni si bo si bo bai si bo tope af muchu bo ta bo ta saka hopi hende for di e bracket. Anto ori den diskushonnan sano ami kuné ku otro nos a bisa nos yega un idea el a bin ku idea bisa pasobra kiko ban ban tope af na e SVB e SVB e entrada ku bo ta bo ta bo por ta registrá na SVB. Anto kuminsamentu raha Javier korigí mi ta 62.000 florin pa aña. Anto esei e ora nos a hinka den e lei ku e ta mará na e e SVB laga nos bisa topi. Anto e ora ei asina ei ku e tur hende ku ta gana bou di 62.000 florin pa aña por bin na remarke si nan traha overtime nan tin ku hasi e ora ei no Trabou tin ku hasi e parti di inspeksie si kaminda ku e ta demostrá ku en bèrdat hende ei a traha overtime. Anto riba e parti di overtime e no ta paga belasting. Riba su parti normal si ora e traha su 40 oranan normal pa siman e ta paga over e ta paga impuesto riba e 40 oranan ei. Ta su extra su doi frenta e no tin ku paga e impuesto riba e extra di frente ei. Esei significa ku mas hende keda den den bo saku. Komo pueblo, bo ta gast'é, unda bo ta gast'é? Den mi ekonomia. Sèn ta drei den ekonomia. Sèn ta tras sèn. Asina nos tin ku mira kon Sèn ta tras sèn. kada bes ku ideanan kreativo. Tin un pregunta pa bo kinanan, pero básikamente ora bo definí kon bo ta strukturá bo negoshonan den bo desaroyo nacional, pero no ta hasié pa bo. Ku por kiko abo ku hasi ku e lei di 80 20? Ripití e pregunta duru. Cooper, kiko abo por hasi ku e lei di 80 20? E lei di E lei di 80 20? Laat me bisa aki. Nos a apliká e lei di 80 20 hopi tempu kaba, Tico i e oyente ku a hasi e pregunta ei. Pueblo Soberano a hiba un kampaña ku e kos ei, pero básikamente nos komo gobièrnu a den pasado a usa e lei di 80 20 òf nos a usa el den 70 30, nos a usa el tur tempu. Kon nos a hasi el? Ora ku ta nos ta duna tereno pa desaroyo, abo ta pone kondishonnan den bo erfpachtvoorwaarden ku bo ta entregá e tereno ei. Ke men di e asuntu, Pueblo Soberano a bai dal su dede, a bai dal su kabes pa kabesuraheit, nan a bai dal nan kabes. Pasobra nan a bai kore un kampaña riba e koi ochenta binti ei, anto kaminda nos a bisa nan e tempu, mi ta papia nan e tempu ta den man, Nos a bisa nan tende, e kos ei ta un stunt politico e ta, pasobra ya caba nos ta aplicando 80 binti. Y dicho hecho, e manera cu nan bay haci e ley, e ley a bay dal kibra den barancanan pa loke ta trata ora yega si trata gobernador ta unda, e ley a dal kibra pasobra nan a bisa e ta un ley discriminatorio bla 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 bla. Pero basicamente bo por Bo por usa e mesun, bo por logra e mesun 80-20. Pasobra ami por bisa bo man yega hasiel tig keren hopi bia den erfpachtvoorwaarden. Por ehempel na Hyatt, ke lugarnan ei, si bo ke korendo tambe bo por hasiel. Bo ke mi erfpacht? Bo ta pone den mi erfpachtvoorwaarden ku tende tantu, tantu, tantu por shento mester yu yu di tera ku por trai dera. Anto bo ta logra, bo ta logra e mesun e mes objetivo sin tin mester di bai kai den diskriminashon. Sí, mi tin un pregunta último promé ku mi laga bosnan bai. Sorry mi bosnan aki. Ta bon pa mi para ketu na mi pura un di pensa lihé. Sí, e ta bon. No sei pa hasi pregunta, pero lokual ku ami ta kere duidelijk awe keda tras ta ku e e sinku leinan ku nos a entregá kaba, kuater ku anto ke esun pegá na dje ku ta number sinku, sinku lei nos a entregá kaba, otro siman nos a entregá dos mas i e siguiente dianan nos a entregá total un djes dos djes tres lei. Esei ta e leinan ku mi ke pa resoná, keda resoná awe den den bo. Promé ku nos sera, ta bon pa pa nos resumí rápidamente kiko ta e leinan. Unu ta e parti di penshonadonan. Ora bo paga ku penshun den sektor privá, ku bo ta bo ta keda abo di repente bo ta paga 24% en bes di 9% nan ei, nos a eliminá esei ku e lei ku nos a entregá kaba. Bo no ta paga belasting mas una bes ku bo bai ku penshon. Asina simpel e ta. Bo a dura 40 aña, hasta 50 aña di bo bida, ta basta kobra e penshonado penshon. E di dos ta e parti di eksonerashon, tantu pa e e parti di OZB ku di onroerendezaakbelasting. Si bo por demostrá ku bo no tin sèn pa pag'é, van un kale kip kan je verplukken, bo ta haña e eksonerashon ei. Mesun kos pa e bedrijf tambe ku por demostrá ku ku e e no por paga e e debe na belasting ei, tambe e por bini na remarke pa eksonerashon. Ki esei ta nifiká? E ta nifiká kupo di trabou direktamente. Dikon? Pasobra ora ku bo tin e e e e bedrijf ei ku riba su balans tin un debe, mi ta bisa un kos, un ehèmpel, e tin un debe di mei miyon na belasting, ora e yega banko, banko ta bisa sorry, mi no ta fia bo sèn pa bo hasi un un bedrijvigheid nobo pasobra bo tin un debe na belasting. Si bo veeg e kos ei for riba e balans di e di e bedrijf, ta nifiká e bedrijf ta yega banko ku un skone lei. E por haña sèn fia pa e por laga sèn tras sèn i produsí ku trabou pa yu Kòrsou. Esei ta e di dos e di dos lei ku nos a entregá. E di tres lei ku nos a entregá ta esun di e kantonrechten. Si un mindera awor aki a bin un opmerking di Raad van Advies ku nos a bai atendé kuné. Esei ta e parti di masha fásil mes un hende por por bai un disputa entre un doño di trabou ku e trahadó e por via di un karta pagando 50 florin so e e por haña den dos siman di tempu e tin ku haña via di un kantonrechter un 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 uitsluiting di dje òf e kantonrechter por skakel in un mediador entre doño di trabou ku e trahadó pa kita e disputa ei fe mesa. Esei ta un lei ku nos ta nos a entregá. E tin un opmerking di Raad van Advies kaba, nos ta wak nos ta deal kuné. Nos e di kuater lei ku nos a entregá kaba ta esun di e hóbennan, lei di bion, ku esun ei ta duna insentivo na doñonan di trabou ku pa empleá un un trahadó hóben te ku 29 aña. E e ora ei e ta insentivo ku no ta paga primanan di seguro sosial, ni tampoko loonbelasting etcetera di e tra pa e trahadó hóben ei. E e huntu kuné e di sinku lei ku ta ku eigenlijk den kuater nos tin un di sinku ei esun mi a kai menshoná ei kita belasting total fe riba overtime dies ora pa semana. E e e sinku leinan ei awe mi ke pa nos en todo kaso ta mi resumen ku mi ke pa laga resoná den pueblo ta dikon dia 19 di mart awor ku no tin awa pa laba. E leinan aki ta hinká den kaba, nan ta kaba nan kurso. Si bo ke pa nos logra nan pa bo pueblo, ban pa nan, ban ku MFK dia 19 di mart awor. Ok, queremos een danki. Mi ta spera mas adilanti den e fin di luna nos bolbe conversa so tin un par di cos mas ta keda importante pa nos conversa oye. Deseamos hopi éxito I awe nos no ta sera ku ningun muzik, pasobra tin un otro transmishon ku ta bai riba idioma ku Javier ku Biblioteka Nashonal. Felis dia, danki pa ta ta huntu ku nos. Te despues.